Di Inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Just like the morning comes from the night and changes everything in sight. I'm walking by a lot of open doors, but I never heard that sound before. Always joking about it, always I tried to figure it out. Always I better not think about it. It's easier to fall in love. Oh, Rico Mambo, yeah. I get that feeling every time that you get mambo. I think I'll go right by that door again today. Perhaps not the same way. I'm thinking who's gonna show if you don't. I'm not so sure that you won't. Always joking about it. Always I tried to figure it out. Always I better not think about it. It's easier to fall in love. Oh, Rico Mambo, yeah. I get that feeling every time that you get mambo. Oh, Rico Mambo. I get that feeling, I get that feeling, I get that feeling. Oh, Rico Mambo. I get that feeling, I get that feeling, I get that feeling. You're going to show me what you do again today. You say, well, that can't be arranged, but I will dance if you are just gonna smile. I say, well, that's gonna take a while. Always joking about it. Always I try to figure it out. Always I better not think about it. It's easier to fall in love. Oh, Rico Mambo, yeah. I get that feeling every time that you get mambo. Oh, Rico Mambo, yeah. I get that feeling every time that you get mambo.
Fight na! Morning Fight! Maraming aga po sa kapos ng mga parantabay kan Morning Hirit Gisa Radio DCGB ngunyan na Friday. At sa 29 na kan July 2022. Ini po ang sendong amigo sa radyo nagpupukaw sa Indog Boss. Good morning! Morning na! Fight na kita! Sa pangarap po ni Henry M. Kita ang mapait ngunya na pag-aagang ini. Sa kabos pong pig-aabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuya pong pangungumusta sa Indog Boss. Bongkaras na. Tipigan na ang tamong. Lokutan na ang banig. Palpagina ang ulunan. Magdanat na nin tubig. Tanganing pwede na magkape-kape. Ako ni, tanawan ako ni Tay Baldo kape mainit na kape. Sa mga may dudumanon ngunya na pagkaaga, may mga biyahe ngunya, sige na. Asikaso na tabi kamo, bata nagkataga turo tagiti. Ako nga ni pasirin ko digdi Loy-loy siya na abaan na. Sabi nga kan, maalnas pag dumog. Slippery when wet. Sa laro technical, ang satuyang coffee buddy, Ronald Tay Baldo. Kay Tay tayo. Garo maatro na naman ini. Ano na, maatro ka naman? Dahil na ngayon, dahil na. Tama na ngayon niya na araw siya ng kamugtakan. Natatawan man niya ki pag-midbid. Natatawan man ki uminto. Uminto sa trabaho. Sa 1st District si Jomar Bien. 2nd District Al Armario, Luis Barcena, Ans Galero, and Joshua Bino. Sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Iyan lang po. Anong sana sa lawas? Pwede na. Good morning, good morning, good morning. Sa may mga kumpleanyo ngunyan, petsa 29. Happy birthday. Kung di ako nasusala, may mga birthday ngunyan. So narumduman ko sana. So dati ming pag-iriba digdi. Edgar Barameda. Jess Liabore. Lex Armenia. Voto na naman sa DSWD NCR or National Office. All the rest na may mga birthday ngunyan, happy birthday Tabi Sendo. And may you have more birthdays to come. Disidido ini nag-upload na ini Aram ko na kung siya ini Good morning sa imo, amigo. Good morning. Maano lamang ang pahit? Ito na mo na so pamahawan mo lang dyan. Sain? Doon sa dating nairin sa kapirme. Iyo.
Huwag mo naman mga tao na ika nakatukaw dyan. Wala kami na ulo ka na naman. Ika daw, garo, ato nata, ano, on the air ka? Ha? Dano? Hello? Oh, sige daw. Ano nga rin gusto mga dapat na aranapon nga na yung makuha to sa linog? Ang mga aranapon, kunyan, fault, sa mga sala, Mga fault finder. mga fault finders. Matibay ka na. Ibinto mo naman. Nakabot na naman sa Afrika. Oo, iyo nga ni, mga fault finders, iyan ang mga dapat aranapon. Nga ni may siyan, kung saan ang mga linog. The best talaga ang utak mo. Pag graduate talaga sa BU mo, mataliw. may kasabihan ba ka pare? Pare, Ano? ay di, ako ay nasman dati. Aha. Ang mga matali na pobre, nakalog sa BU. Gusto sabihin mo, Hindi ako pigsabi iba. ha? Hindi ako pigsabi iba. Pagkaraya. Mga matali na, nakalog sa BU. Sa mga maluyang, maski masiaro ka ng buhay, mga matali, nakalog sa BU. Kaya salog ko rin, sa BU graduate ka. Kaya ko pigsabi ha. Pumakaray ka ta. Baka may malatob ka. Hindi ka pigsabi ko masala BU. Ay. Kaya kung maluyang pa yun, ako ay nasa kunduang taon. Si Debain ka baga, tapos may kaya ay sabihin ka ito ka na school? Dahil natibay na ako na high school. Oo. Wag college. Nagkaparano ka kato sa bio. Kaya man, tapos yung mga barkada nila, si Tomas. Tomas. Si Tomas na so dyan sa may, bako si Tomas na Baldo. Oh, si Tomas na no. Ha? Tomas na rin ko na Tomas. Si anoan. Ano nga rin kani oh. O taga naman dyan sa Muya. So, Mhm. Ang ilang yung mga barkada din sa Bio, kasi may kuya ako dyan. Tapos pag may na-outbook ito kan elementary kami, kita. Oo. Summer school, naging tama na ko dyan. Ayo, tama yan, tama yan. Puro pinara pagka yung parang si Maluya, dahil pag bigbayaran si Maluya. Alo yung nagkagagadaan? Good morning everybody. Sige. Okay. Salamat. Alang ka ang rating ng morning hirit. Over out. Sige. Okay, sige. Bueno, mga tugang rangkada kan mga istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si Al Armario. Al, good morning. Morning, Mauran, and morning, Director. Ano pa? Oo, kaya ingat sana kita. Mhm. Dahil naman naayuban kan DPWH na mapakaray ang mga line kanal kan Tinampo para dahil magsurupay ang tubig baha pagsiring kay ni ang Taguran. Mhm. Kanan na sitwasyon sa ngunyan, lalo digdi sa mga harayong barangay sa southern area kan Legazpi, nakadakol na mga line kanal na bararado na sa pag-construct kan Tinampo, lalo kung bago pa, areglado at mga line kanal. Alagad pag haloy-haloy na babara na ininin mga ragpa, asin mga nagtuturubong awot, pati na basura, dahil na nagmamantiner ang kadaklan pati kan barangay officials Pirado Los Buenos garay dahil labot sa maintenance sa paglilinig kan line canal tan rasoninda trabaho yan kan DPWH kaya pagsiring kay ning Taguran iling an ebidensya, eksperyensya na may mga parte ka na Tinampo na minasurupay ang tubig baha dahil nga nita bararado na ang kanal. Kaya yun na yan, ang na-eksperyensya kung minsan nagiging perwisyo ni sa mga motorista, nagiging kausa nin aksidente, asin mismong sa mga residente, nagiging perwisyo ini ang sitwasyon na sa mga sa tubig, saka so baybay graba minsan, minasurupay na si Tinampo dahil bararado ang ibang parte kan Tinampo. Na ano ang papel kan tupad?
Nantupad ka nag-arawan sana. Oo, pwede mong bagaan diklaging dyan sa mga kalininda. Tama ka, i-suggest kayo diyan na sa Maski- sa trabahoon kan tupad, idiklag sa mga line kanal. Pag bata ka naglaba kan tupad, mga babae ang nagrelinig. Oo, pwede man bagasin na. May mga lalaki man dyan. O, so nagkapi ng lalaki, pwede ko magkalikali man ang ganun. Oo, bagata para palakakan mga daga dyan na nagkatarambak. Yan. Oo, sarong ngayon yan sa magayon man na instruction, dipindi man ngayon sa leader. At sindaman siya na makikinabang diskwes. Nasa liderato yan, nasa liderato. Maski bako sa 10, sa 5 sana pwede na. Ayun baga, tama. Magpara. Nasa 10 medyo mahal-mahal na yan, sa 5 sana. Oo, iyo man siya na cleanliness ang sistema. Di iyan ng mga line canal dyan sa mga barangay. Dapat madiklagit. Araw ka ng tag-uran. Magayon baga pag-ilingon na anbulos kang tubig, diretsyo, dahil minaapaw. Yan, totoo yan. Oo. Kaya tama mananggad, maray yan sa 5, sabi mo. Sabi naman sa mga advice naman sa mga tupad beneficiaries na isabay naman ang pag-line canal. Kung may mga lalaki mananggad, pwedeng trabaho niyan. Bako, puro sa naawan. Ayun ani ba nga ni, sige sa ng turokro. Maalat ka na. Anong oras ang natupad? Bakong 5 to 10 o 6 to 10? Depende yan. Depende sa higos kan mga kwanta kon atam ka nagtrabaho. May oras yan, kung pirang hours na. 4 na oras gayon ang pahit. Ano ba, ratapon, ano ba, medyo road ko. Depende man sa panahon. Takon magpara sirigid siya na iyo. Sa araw daw, araw siya na kayan, pwede man sinda makagibo dyan trimming kan mga kahoy. Ayan, pigiribo yan. So, Tapos, yun na nga niya na yun na yung sa mga kalidyan, madiklag lamang tanganing laro kay ni ong siginan borobagrat dahil lamang sila magreklamo na o ngaya uminapaw sa tubig nabaha kami digdi. Depende man sa liderato yan kan Sabagay. siyempre pwede magsasing ko kayan sa mga barangay opisyal. Yan. Yan, punindo. Iyo. Iyo ba ka? Okay, Director, yan ang bungkaras ka informasyon digdi sa Southern area kan Legazpi. Alarmario, thank you. Mabalas tabi sa mga dagdag na istorya. Good morning sa mga naka-online ngunyan kay Emilina Castuera Ludana. Good morning po, watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daraga. Tess De La Torre Marchan, happy birthday po kay Cecil Balmaceda, kan Ilawod Daraga. Kay Gilan Sirampo, kan Coffee, kuya. Okay po. Des, Tess De La Torre Marchan, good morning sa kabos na paradangog sa DCGB. Salamat tabi sa panagos sindong pag-antabay digdi sa tuyang programa. Bueno, dugangan ta pa na istorya ali dyan sa lawas. Damang kita sa Banuaan Kandaraga. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, kamen. Yes, good morning Tabi Direk. Good morning man sa tuyang mga paraan tabay para sa mga dagdag pang bareta dahilan sa pagkagadan kan sarong baguhan na pulis na alegado biktima nin hazing o pangungulog pisikal. Sarong Special Investigation Task Group ang binilog kan Police Regional Office 5 para sa hararom na investigasyon. Ang biktima binistong si Patrolman JP de Guzman Ramores, 32 anyos na residente kan Talisay, Camarines Norte, asin ini nakadestino sa 503rd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion o RMFB Region 5 na nakabase sa San Jacinto, Masbate. Sa impormasyon na nakalap kan DCGB News, si Ramores biktima aligado nin panaabuso pisikal. Alaga dai pa ini malinaw sa ngunyan, dai pa kumpirmado dahilan kasigun sa ipinaluwas man na statement kan Police Regional Office 5. Ang bangkay kay ni ipig sa irarom na sa autopsiya na iyo ang mataong linaw sa totoong rason kan pagkagadan kan biktima.
Mientras tanto, susog sa binuhian na pahayag kan Police Regional Office 5 ang gabos na personang embwelto sa insidente, pati ang company commander kan nasabing unit, iyo ana sa kustodiya na kan Regional Mobile Force Battalion 5 sa laog mismo kan Campo Simeon Ola, Legazpi City, mantang nagpapadagos ang investigasyon. Mientras tanto, ang Regional Investigation and Detective Management Division pati ang Masbate Police Provincial Office magsasagibo man nin separadong investigasyon sa 503rd Maneuver Company tangani aramon ang sa indang liabilidad sa nasabing insidente. Sa ibong lado, siniguro kan Police Regional Office 5 na presenteng pinamamayuhan ni Police Brigadier General Mario Reyes na ang PNP gigibuon ang patas asin maninigong espersos o investigasyon na kaning matauan ni Justisya ang nasabi ng biktima. Paki ano ba daw tabi Joshua kung ano yan na insidente sa Masbate? Bako ba lang yan? Igwa pa yung saro na police na allegedly nagburuwang so palad. May mga tama pa. Dahito pa yan makumpirmar kung direct ko na pareho iyan. Pero ining pinagsasabi niya to na biktima na binistong si Patrolman JP De Guzman Ramores, 32 anyos ini tabi direct residente Cantalise, Camarines Norte. Iyo ang aligadong biktima nin hazing o panaabuso pisikal. Pero dahil pa yan kumpirmado direkta nagsasayarom ini sa kunyan sa autopsiya tangani aramon ang tunay na rason kan pagkagadan kay ni. O na iling ko man iyan istoryang iyan sa Masbate na duwa nga ni garo dahil masabutan pa kung alleged hazing ang kausa ka ito araw ka ito nga ni nagadan itong si Ramores dahil may saro pa na nasa hospital ngunyan supalad garo yan ang hindi dahil masabutan kung tinigbas ito kung ano ito wounded yakon sa hospital pero itong Ramores so cause of death dahil pa maisiyan kung talagang biktima ito kay pangungulog or whatever. Yes, Roger direct. Tagtaod, babalon tang makahuron ang tagapagtaram kang Police Regional Office 5 tanganing matauan kita nin linaw may kinaaraman sa nangyari iyan na insidente sa Masbate. Okay, sige. Yes. So yan tabi direct ang mga initial na impormasyon na lidigdi sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Mapalos tabi Joshua sa mga informasyon. Ayan. Matindi itong nangyari. Bata ito pala na biktima ang police breadwinner man ito kan pamilya sultero pa nga ni yan dapat magkaigwa kay hararom na yan ang investigasyon dyan ang mga otoridad as to the cause of death kay itong biktimang ito terakman terakman baga so gayod marayman garo marayman na ano iyan ang magkaigwa kay hararom na investigasyon ta sabi nga ni ito ang so bangkay kan biktima ipapairarom sa autopsy to see to it na maisiyan kung ano man ang God. May mga susaro nga ni, may mga lugad, may mga bakros o ano pa man natama sa lawas. Napauno. Ayan, okay? Sige. Dugangan ta pa ng istorya ali dyan sa lawas naman kita sa 3rd District na sa linya si Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga parantabay malang lipot, malang uran, nag-aga. Kaniguan. Oo. Amo na yan, supig sasabi na Amo na yan mag-adaptar ka na. Tapag dito ka na sa duduman na nindo, malaglipot talaga dito. Nga dito, nga ka. Dapat magsulog ka dito kay may bug na jacket. Pang-ultimo mo na itong kuhan. Pang-ultimo ano? Pang-dispedida ito sa imo. Tabasain ka. Tugo na ako June 30, wala ka na.
Unay pa baga ako. Kaya nga gusto mo sabihin, talagang marayan pagkatugod kan pusod mo. Siyempre. Lifetime ka na? Ano? Lifetime ka na gano'n. Kaya mag-adaptar ka na. Oo Dahil na pili ang mga Donald Duck. Sa mga dagdag niya itong Bareta Director, follow up na may misteryosohan ang mga investigador kan ginubatan PNP may kinaaraman sa panghabas o panglalaog kan Municipal Treasurer's Office doon sa makukuha ini sa ibabang parte kan municipal building. Pinasyaran niya to, primero, may rihas palandig di, may kandado, ang question, so, ang sabi, so, kandado raot, kaya nabubuksan ining rihas. Nagbago gayod may nagbantay digdi, nagali na, dahil man subukan dahil man gayod na turnover sulyabi ko na, no? Basta nabubuksan ining rihas. Ngunyan, so salming kan bintana, kataning kan pinto, pinasa, an makangalas, sabi kan mga pulis, na maski umboy, dahil man makalasot duman, makalaugan suspect sa nasabing pinasang bintana. Na duman sa main door, dahil man ki possible entry ng dinistrong car o kung ano man, dahil man ki indikasyon, an mas makangalas, an misteryoso na sitwasyon, sa kunata ta nabuksan subol, an bolt baga kwarta an laog. Di may nakakaisi kan liabi. Number combination na kuha. Apat o anom gayod yan na numero. Ang sabi nga ni kan pulis, ang waiting nga ni ngaya, duang numero sa nagulpe nagataraya, di pisilon makuha ang kombinasyon. Aram gayod sa kombinasyon. Aram nga na nabuksan. Kaya nga ni... Digdi sa nako ang kantidad, mga 65,000. Maray nga ni... Sadit siya na. Na nakapaluwas na kansweldo sa mga empleyado puraber nalaog ang nasabing opisina. Nangunyan sari-sari haka-haka tabi direktor ang nagluluwas sa mga pag-analisar sa kunata from kan suspect a number combination. Nagsasagi man sa isip kan mga investigador anang gulo na baka inside job. Ang bagay na ongoing pa ang investigasyon, mantang may mga suwestyon para kay Mayor Chino Garcia na kaipuhan pabugtakan dadig dinin CCTV. Bugtakan na nin pa sigurong kandado. Mantang patian bolt number combination sa ralidahan and saro pa malasahon daan mga empleados digdi. Dejang ki Sirino. Tuwara ma. Ayan sana. Nangyari ito iyan na incident ngayon bakong igwasin dejang ki mga pigapod na CSU. Isu sa MDRR arayo man na sa ibong pang building. Problema kan Supulit sa ibong mana building. So CSU gayod, CSU believe. Yan sana. So padagos pa ining pinag-uugid. Tapantulo na initabi direktor. So primero ikadua ang mga piggalaog, pigkukuha, pigbubuksan digdi mga drawer. Di pa manin na kukuha ang kwarta so ibagay collection hindi ko natatamay nawalat na kwarta, yun nagkakakurua. Dahil magultulos na remit. Inda, ang latest ngunyan, so mga drawer lugod, dahil binuruksan, bolt sa naso tinarget, samantalang sabi ka ni sarong investigador,
igwa nga yung sabi, igwa yung kwarta man sa drawer. Sa drawer, dahil lugod binuruksan. Aram So, gyud kan bulsa na. aram kan suspect na yaon sa vault sa kwarta. Siyempre, Mm. yan. Yan ang Quantabe Director, ang sitwasyon, follow up niya to tungkol sa nangyari, na-plus niya to kaso hapon na panglalaog digdi sa municipal treasurer sa Ginubata. Dahil pagsasabi kitang person of interest. Wara pa man na develop ang police. Ta siyempre, ang duda dyan, malamang na luwas laog dyan sa opisina. Kaya aram niya ang sitwasyon. Iyo nga nita. Kung nabuksan ito, maray ko, na mo man basta mabuksan, maski palahon, pernohon mo o agayo dan bolt, dahil man yan mabuksan basta-basta. No di, natataaram so kombinasyon. Question man na kulaon. Oho. Yeah. O yan man sa natabi, Director, ang mga follow-up niya to, Jimmy Nasalita, DCGB News. Babalo sabi, Jim, sa mga dagdag na istorya, aliman dyan sa luwas. Okay, ano tabi, Mr. Baldo? An pahit? 15 minutos bago mag-alas 6. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa
sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Saan man sa ating bayan, si JB lagi naiigan. JB ang radyo na laging hanap ko. JB anytime, anywhere. JB ang gustong-gusto. JB ang paborito. JB laging hanap ko. JB anytime, anywhere. Basta't GB kami, ano? Anytime, anywhere. Sige, 10 minutos po bago mag alas 6 nin pagkaaga digdi sa morning hirit sa Radyo DCGB. Again, good morning po sa mga nakatutok sa tuya sa radyo pati na sa online. Ayan, okay. Ato na. Hindi ko na ginailing okay. Sabi digdi good morning. Greetings lang po sa SRB APC. Salamat tabi. More power. Mabuhay. Ali ini kay Martin Toklaw. Ayan. Direktor, May feedback na to si Padignan. Ano na naman na Naglalangkaw daan viewers mo niyan. aba garo high tide ang pahit. Garo pinasakay ka naman padi mo. Uyog mo. Ilang taraw. Hindi ko nailing ginal so fight mo nata di. Hindi mo ako pig ere. Hindi ko nailing di nalbaldo Pagkariyan garo pig ano mo ako. Hindi ko asibare mare di ginald. Dimigdi ka nga ni. Di ko nailing. Sa imo iyo. Sa kuya da Sinir mo na nga ni. Ano share? Alam mo digdi digi baga dapat maluwas ang digdi. Digdi. Yain. Pagkaraya nga ni Noy. Garo may pig papaboran ka pirmi. Agang-aga ng Diyos. Kaya mo bagayan. Yan sa kuya. Lingarawaan. Nahalay mo na yan. Kasi bago pag tiwa-tiwa kita digdi Jakol na lamang kay nag-aaranap. Kaya mo bagayan linga. Yan so iba. Linga daw dahil mo baga. Yan so duman tayo nag-loss duman. Diyan baga na yaman
Hmm. Over daw. Ano pa daw dyan, oh? Ha? Pero may daya talaga ang sugal. Okay, sige. Okay lang yan. Kaya dito nababasa so, ano, boss? Ha? Ayan. Ato na ta. Igrita ko na so, amigo ta. Ayan. Okay. Ayan. Kay Pading Lex Armenia. Senior naman siya. Pareho na kami. Dakul na. Ayan. Pasalamat kita na araw kaningon yan ang sitwasyon na inabuta ang edad na ini. Good morning kay Fire Officer 2 Sierra May Mayores kan Daraga Fire Station. Yan, Maray na aga tabi sa emo, Sierra May Mayores. Oy, good morning pa palang tabi dyan sa Catanduanes. Sa Muyang Manugang dyan sa San Andres. Pati sa mga makuapo, yaon dyan, ngunyan, so aki me. So, only boy, nagbalik na kasuwapon. Tamay pig-asa kaso lang digdi sa Legazpi. Good morning dyan sa San Miguel Fire Station. Sa pangengenot ni SFO3 Hazel Almuela. Maray na aga tabi, ma'am. As in, para sa sa grupo tabi nindo dyan sa San Miguel Fire Station. Fight siya na. And of course, gabos na yaon dyan kay Fire Superintendent Glenn Rodrigueza and Fire Chief kan Catanduanes Provincial Fire Office. Maray na agatabi, sir. And of course, kay SFO3 Barrios. Yaon dyan ngunyan sa Kawa-Kawa. Sa SRF. Search and Rescue Force. Kan Bureau of Fire. Kulibat ko, how true, kasusaro na may naglaog diyan na bagong mga trainees, mga applicants for Fire Officer 1 para sa RPAPod na ROP, Regional Orientation Program. Ma-undergo sinda ki more or less 45 days orientation kon ano ang trabaho kan Bureau of Fire. Sabi ni RD, Fire Chief Superintendent Perdigon, na ngaya naglaog ka mo digdi 101. I hope to see ngaya na all of you will graduate in this course, in this program. But sabiyon, 101 sinda naglaog, 101 man sinda magraduar. Yan. May saro da atay baldo na uminabo. Uminabo. Napauno, di sang gatos na sana. Dahil isi kung ano ang rason ta uminabo.
saro. Di siyang kato sa sanaan nag-undergo ngunyan kay orientation training diyan sa kawa-kawa. Sayang, adi, pagkakataon na ito o kuta na, naka-take oath na, nagpuo na kan, nag-agi na sa reception, tapos nag-undergo na sa training. Bako pa man ito o siya talagang tunay. Although may mga padipisil ng pigigibo. Pagkatapos mo ka ito o i-deploy ka sa ibang fire station, then after a while o parang bulan, ma-undergo ka naman sa 4 months basic training na panginginota na kan National Fire Training Institute, NFTI. Mga taga dumana sa kanlubang an madigdi. Buda sa mga tactics dyan. Sayang, adi. Baka igwamang ki ibang rason. Yan. Okay. Good morning kay Doc Nats Rimpilio. Ano ang pahit? Ayan. Good morning, Tabi, sir. Pahit siya na. Ayan. Besa ng tamang na siya. Roma. Dahil pa kita na luluguran ngunyan ta sibot-sibot. Pasyar naman kita dyan kung ano ang mga pahit dyan sa yan ang Provincial Health Office. Ayan, ano? At pahit-pahit ko niyan ang kampanya kan PHO kontra sa COVID and iba pang mga services na ipigtatao kan provincial government sa mga tao. Iyo? Good morning, Tabi, sa imo, Doc Nuts, and of course, dyan sa Provincial Health Office, sa mga dapat kalista dyan sa PHO. Okay? Bueno, mga tugang taod-taod, Tabi, and sa tuyang mga bareta. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Pagkatapos sa duty, after all days office,
Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. GB Barata alas 6. GB Barata alas 6. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Pigi ang ganyan ngunyan kan Department of Health Center for Health Development Bicol ang publiko na magpreparar sa ano man ang kalamidad sa paagi kan pag-aram kon ano ang mga dapat gibuhon tanganay masiguro ang seguridad asin maprotiran ang sendang salud. Katakod ini kan obserbasyon kan National Disaster Resilience Month. Ang NDRM pig-obserbaran kada bulan in Hulyo namin na taong doon kan importansya kan pagsimbag sa agyat kan climate change asin disaster risk reduction and management para sa ngunya na taon. Ang NDRM may temang sambayanang Pilipino nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. Sigon sa DOH Bicol, dahil sa geograpikong lokasyon kan Kabicolan na perming pigtatamaan ng kalamidad araw kan bagyo, linog asin iba pa, kay po na magkaiguan ng sufficienting informasyon kung paano magiging preparado sa nasabing pangyayari. Ang publiko pwede makipag-coordinar sa sendang DRRM officers as in health advisories ka National Disaster Risk Reduction and Management Council as in iba pang ahensya kay bana ang Department of Health. Katakod kani ang DOH Bicol CHD nagkondukta ng standard first aid training para sa Health Emergency Management Staff o HEMS kan kada provincial health offices asin tulong Universal Healthcare Integration Site. Kay ba na ang probinsya kan Masbate, Catanduanes asin Sorsogon. Ang training ginibo sa La Roca Veranda Suites and Restaurant sa Legazpi City poon kan Hulyo 27 asin matatapos ngunya na aldaw. Ang obserbasyon kan NDRM nakasunod sa Executive Order number 29 na nagtataong mandato na magkondukta nin aktibidad araw kan Building Disaster Resilience kay ribana ang 4 thematic areas: prevention and mitigation, preparedness, response asin rehabilitation and recovery. Dagdag na bareta diyan sa luwas si Al Armario. Al, kamen.
Law man pa ang dagdag na mga proyektong patubig kanako Bicol Party List, Bicol White. Kini dahil may sufisyenteng pondo ang ako Bicol halay sa gobyerno nasyonal. Si Congressman Saldi ko na naging naging chairman kan Committee on Appropriation sa Kongreso, dagulang pagay o bentahe sa Bicol Region. Inot ng big promesa kan ako Bicol na 3,000 na mga barangay ang target nenda Bicol Wide na matahuanin mga proyektong patubig paluay-luay mientras nagbubulos ang budget halay sa gobyerno nasyonal. Kaya sa kunyan, sige-sige na ang mga solar water system projects sa mga barangay asin laumang pang sige ang dagdag kani dahil kapot kan ako Bicol ang chairmanship kan appropriation sa Kongreso. Alarmario, DCGB. Miyaras tanto si Jimmy na salita, may dagdag ba na istorya? Jim, kamen. Nagpupo na naman ang gabat kan trafiko sa mga Maharlika Highway digdi sa 3rd District dahil sa nagpuuna na magtransportar nin mga baybay graba ang mga darakulang trucks hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Arog kaso hapon sa patutukad na parte kan Barangay Morera sa Ginobatan, may sarong truck na rautan sa pasakat na parte mantang nasusunodan pa ini nin mga 10-wheeler trucks kung saan mga aggregates na ana karga kung kaya nagkausa naman in na pagkabuhol-buhol sa trapiko sa pagsabing yauna naman ang mga barodo na mga trucks dahilan sa loaded ni na mga aggregates durante ka na pundoan quarry operation as in pagtransportar kan mga quarry materials marhay and bonus kan biyahe kan mga vehikulos alagid mo niyan nakakapabloy kan traffic kung yaon ang presensya kan mga overloaded na mga trucks kargado nin mga baypay asin mga graba. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita, DCGB News. Miyaras tanto dagdag na bareta ulit dyan sa lawas si Joshua Bino. Joshua, kamen. Magtagatanom lamang nin mga gulayon, iyan ang padagos na pigtatawan doon ni Daraga Municipal Agricultural Services Office Officer in Charge Melji Matosinhos sa lambang mga individual, lalo ngunya na talagang reparo ang paglangkaw kan presyo nin mga primerong barakalon. Susog sa nainot ng pakikipag-olay kan DCGB News kay Matosinhos, sinabi kay ni na dakulang bagay ang pagtatanom maski sa palibot sa nakanharong o ining pigaapod na urban gardening kung saan po pwedeng gumamit nin mga recyclable items siring sa mga goma o mga plastic bottles na iyon pwedeng pagtanuman ng mga gulayon sa natad o maski sa palibot sa nakanharong. Mientras tanto, dahil po problemahon pag-abot sa mga pananom dahil ang tasigun kay Matosinhos, ang si Isay man na residente kan Banuaan kan Daraga po pwede anumang oras pagpasyar na sana sa Indang Municipal Nursery yaon sa Barangay San Ramon o kaya direkta nang pumasiring sa opisina kan Municipal Agriculture yaon iyan sa likod na porsyon kan Municipal Building. Dainin nahaga doon na anumang requisitos asin digdi tulos man sindang matatauanin at nin abilabling binhi nin pananom. Mientras tanto sa ngunyan padagos man ang ekspertos kan Daraga Municipal Agriculture sa pangangataman kan Municipal Nursery sa Barangay San Ramon tanganay makapagpadagos sa produksyon nin mga binhi asin mga gulayon tanganing mairas sa mga residentes tanganay sindaman maski tanganay sindaman mismong makapagprodukto maski sa kanya-kanya sa nanindang mga harong. Iyan ang dagdag na bareta. Alisalwas, Joshua Bino, DCGB. 246 na mga barangay sa Kabicolan ang ipinararom sa deliberasyon kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kasuudma. Ina ang kinonfirmar kan Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 kung saan sa nasabing numero 10 barangay digdi ang hali sa Albay, 7 sa Camarines Sur, asin 7 sa Masbate na nadeklarar na drug cleared barangays. Nasa 30 barangay man hali sa Masbate, Sorsogon, asin Camarines Sur ang namantinir ang pagiging ligtas sa droga. Asin 22 na barangay sa Sorsogon, asin Albay ang
Na-verify naman na dainan ng presensya ng droga. Dugang padigdi ang 161 na deklarar na drug cleared ali sa Albay asin Sorsogon. Mientras na siyam na barangay ang nakaresibin ng Certificate of No Active Drug Personality bilang drug-free status. Ang meeting pinanginutan ni PIDEA Regional Director Attorney Hill Pabelonia. Kariba na ang mga personahe sali sa Department of Health, Philippine National Police, asin Department of Interior ng Local Government. Sinabi ni Pabelonia na ang sendang opisina magpapadagos sa sendang kampanya asin operasyon tinganing magkortar na ang illegal drugs sa Kabikolan. Bareta hali dyan sa luwas naman kita sa 1st District si Jomar Bien. Jomar Kamen. Salamat Direk. Oral daw na nagbuburoto ang kaso kan COVID-19 digdi sa syudad kan Tabaco poon ka nakalihis na Martes. Duwang persona ang nagpositibo digdi sa syudad kan Tabaco. Pareha sini taga Barangay San Vicente ka naunambitan na syudad na sundan tulo sini ka na petsa 27 o Miyerkules na tuluman ang nagpositibo. Saro digdi ang taga Barangay San Lorenzo, saro sa Barangay Matagmak, asin na saro sa Barangay Pawa ang taga Barangay Matagbak, iyuan sivir ang kaso asin na nasa hospital sa mga oras na inimantang itong dua mild cases man sana. Kasuod ma, nagkaigwa naman ng duwang positibo sa COVID-19 digdi sa syudad kan Tabaco. Ang mga ini, sarong lalaki na 44 anyos na taga-barangay Salvacion kan syudad, asin sarong 9 o 9 na bulan pa sanang aking babae na taga-barangay San Antonio kang naunambitan na syudad. Parehas man mild cases ang mga ini. Dahil lang kay ini, nagabot na sa total na 802 ang mga persona na tinamaan ng COVID case digdi sa syudad kan Tabaco. Alagad kon ibibilang digdi pati na itong sa mga duwang beses sa tinamaan, uminabot na ini gabos sa 825 kaso. Sa gabos na ini 55 sa mga naunambitan na persona ang mga desunerte na mabuhay ang mga ini nagadan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Ang iba pang detalles kan Bareta pagkatapos siya nakaini. GB News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L, living the Divinian spirit.
ahead. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Tinugal ni Presidente Bongbong Marcos ang mga national government agencies na magkoordinar sa mga local government units tangan na masiguro ang madaling emergency response sa mga lugar na naapektaran kan makusog na linog. Siya nagpalos yung direktiba matapos magbisita sa Abra mantang rekonosido niya ang importanteng papel kan mga LGU na makataon in emergency relief sa mga biktima kan linog. Sa iyong sinabi na dapat magtarabangan tanganing masiguro na daing pangangaipo ang daing matauanin tabang. Idinugag pa ni Marcos na ang pagbangon iyo ang pangenot na prioridad kan gobyerno para sa makaskas na pagbangon kan mga lugar na tinamaan kan makusog na linog sa Abra asin iba pang parte kan Luzon. Tolos na ipigorden ni Presidente Bongbong Marcos na gamito na ang mga air assets kan gobyerno para makaskas na mayatod ang pagkakan asin iba pang pangangaipo sa mga apektadong pamilya kasunod kan makasog na linog na namatian kan nakaaging aldaw sa norteng parte kan Luzon. Ang air assets iyo ang saro sa mga pangenot na kaipuan kan mga tinamaan kan linog. Sayang sinabi na kaipuan ang makaskas na pagatod nin supply nin tubig asin pagkakan pati na ang tabang finansyal na dapat maitao sa mga apektadong residentes. Gusto man ni Marcos na masiguro na ang mga nasa harayang lugar na difficile matudanin ayuda maabot sa paagi kan mga air assets kan gobyerno.
Nangako si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nin budgetary support para maipairahay asin mapakusog ang mga heritage sites sa Ilocos Region kasunod kan magnitude 7 na linog ka nakaaging aldaw. Ini ang sa iyang pahayag matapos maghagad si Senador Amy Marcos na magtagama nin sufficienting fundo tanganing ma-assess ang integridad kan centuries-old infrastructure siring sa historical churches. Sayang sinabi na masuporta sinda sa pangapudan ni Marcos na magkaigwanin budgetary support para maibalik ang heritage cultural sites siring man iba pang infrastruktura na nadanyaran kan makusog na linog na namatian sa norteng parte kan Luzon. Mientras tanto, sinabi ni sarong legislador na bako sufisyente ang fundo ka National Disaster Risk Reduction and Management Council para masimbagan ang mga kalamidad sa nasyon. Sinabi ni Batangas Congressman Ralph Recto na nagamit na ang 6 bilyones pesos na fundo poon kan 2022 national budget kung kaya nasa 12.8 bilyones pesos na sana ang natatadang calamity fund kan NDRRMC. Idinugang pa man niya na dai magiging sufisyente ang natatadang fundo lalo na sa relief asin repair works para sa mga naapektaran kan makusog na linog sa northern parte kan Luzon. Sa tanawanin doon na dain ang matatadang fundo kung in kaso magkaigwapan nin mga bagyo sa nasyon sa mga masunod na bulan. Suspendido na ang trabaho sa ibang korte kasunod kan magnitude 7 na linog na nangyari sa Abra asin Cataraning na probinsya kini sa norteng parte kan Luzon kung saan namatian ini sa Metro Manila. Sa pahayag kan Korte Suprema, sinabi kini na suspendido ang trabaho sa mga sanga asin opisina kan Korte Suprema asin mga korte. Sa ibong nalado, mapalos na sananin abiso kung arin pwedeng ipadagos ang trabaho sa mga opisina. Mientras tanto, suspendido man nga una ang trabaho sa mga lokal na opisina kan COMELEC na direktang naapektaran kan magnitude 7 na linog sa Abra asin ibang parte kan norteng parte kan Luzon. Sinabi ni acting COMELEC spokesman abogado John Rex Laudianco na naiman nin COMELEC field office na naka-eksperyensya nin major structural damage asin daing election field officer o staff ang nairido kan linog. Ang mga COMELEC regional directors na suguman kan COMELEC Inbank na magkaigwanin assessment sa sendang field offices pati naman sa sendang operasyon. Iba pang detalles kan Bareta, sinabi kan Department of Health na sinda nakadetect nin 890 dugang na BA.5 Omicron COVID-19 subvariant cases. Ini nagdara sa total na BA.5 Omicron subvariant cases sa 1997. Sinabi ni DOH Assistant Spokesperson Dr. Beverly Ho na sa nakaaging genome sequencing run ang gabos na mga reyon nakadetect nin BA.5 Omicron subvariant apera sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao asin Soxargen. Sa ibong nalado, positibo man sa BA.5 Omicron subvariant ang siyam na returning overseas Filipinos.
Naniniwala si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na makakarahay sa Kamara de Representantes ang pagkakapili kay Presidential son asin Ilocos Norte Representative Sandro Marcos bilang House Senior Deputy Majority Leader. Sa iyong sinabi na bilang aki kan Presidente, mas madaling may papaabot kan Kamara ang mga problema kini sa Presidente na riin na maagi sa Executive Secretary. Idinugang pa man ni Salceda na mas magiging makaskas ang mga legislative meal. Sinabi niya na pwede ining ipareho kay Senador Bongo kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagpartisipar ang BRP Antonio Luna sa War and Sea Exercise o WASEX na parte kan Rim of the Pacific 2022 Naval Exercise sa Hawaii. Digdi na ensayo ang BRP Antonio Luna kay Riba ang iba pang mga barkong pangyera kan mga nagpartisipar na nasyon sa pagmaneobra tanganing maprotiran ang carrier group kontra sa mga kalaban na naglansar nin anti-ship operation. Naging papel kan BRP Antonio Luna ang pag-ampang sa mga kalaban kung saan natais ang kakayahan kini sa komunikasyon sa pagkakaigwa ng pinagsarong operasyon. Nabalauman sa ehersisyo ang kakayahan kan BRP Antonio Luna na idefensa ang sadiri kontra sa mga patakot bilang parte kan carrier strike group. Bareta hali sa ibang nasyon. Duman sa New Delhi, ₱28 katawa nagadaan mantang critical man an sa ospital ang nasa 60 iba pa matapos mag-inom nin spike liquor o alak na may halangkaw na volume o content sa West India. Sinabi ni Senior Government Official Mukesh Parmar na nangyari ang insidente sa duwang distrito sa Ahmedabad, asin Butad, na sakop kan Gujarat State, kanasabing nasyon kung saan ibigbabawal ang paggibo, asin pagpabakal, siriman pag-inom kan siring na klase nin alak. Sa investigasyon kan mga otoridad, nainom na alak ang mga biktima may halong kemikal, alaga day pamaisyan kung ano ang ginamit para baguhon ang alak. Napag-araman na ordinaryong ginagamit ang kemikal sa baratong alak na kayang pokosogon ang stamina nin si iseman na nakakainom kini. Sa lado ng karawat, dadarahon sa Korea ang talento ni Renz Abando. Ang presenting NCAA Most Valuable Player nagpirma ng kontrata sa Angyan KGC sarong team sa Korean Basketball League. Dalang kani, dahil na may papadagos ni Abando ang natatara niyang taon din pagkawat sa Kolehiyo di San Juan de Letran sa NCAA. Siya ang magiging ika-6 na Filipino basketball player na makawat bilang import sa Korea matapos kay SJ Belangel, RJ Abarientos, Justin Gutang, Will Navarro asin Ethan Albano. Sa satuyang business news, ang Bureau of Treasury masubli ng total na 215 bilyones pesos hali sa local creditors sa masunod na bulan. Tanganing magkaigwa, girarin ng semanal na auction volumes ng treasury bills as in bonds sharing sa mga nakaaging bulan. Sa memorandum sa mga government securities eligible dealers, sinabi ni National Treasurer Rosalia De Leon na ang Treasury Bill offerings durante kang primerong 5 Lunes kan Agosto maabot pa sa total na 15 bilyones pesos. Ang BTR matangro nin 5 bilyon pesos sa kada benchmark sa Agosto 1, 8, 15,
22 asin 29. Sa COVID tips para sa pinakusog na edukasyon sa Pilipinas, asin padagos na balik eskwela, asin pagluwas, dapat magpa-booster na ang mga estudyante. Inanabiso kan na Department of Health sa publiko matapos na naghahanda na ang gabos para sa face-to-face classes. Idinugang pagkanahensya na sa booster, edukasyon, Pinas, lakas. Sarong paggarumdom kan DCGB, Department of Health, asin World Health Organization Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19 ligtas an may aram. Iyan mga tugang ang detalles ka mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangarang ng mga pagariba, Mardela, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili nin sa rong main, dagdagan ang match nin sa rong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag Silka Papaya Lotion. May papaya
papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Anong man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle. Saan man sa ating bayan, si JB lagi naiigan. JB ang radyo na laging hanap ko. JB anytime, anywhere. JB ang gustong-gusto. JB ang paborito. JB laging hanap ko. JB anytime, anywhere. Basta't GB kami, ano? Anytime, anywhere. Okay, sige. Diretso na po kita sa tuyang programa Morning Hirit sa Radyo DCGB. Ngunyan na mauran-uran na pagkaaga. Ayan. Kaya ingat-ingat tabi sa mga nagmamorator dyan. Pero may dapat pasiguro tamaalnas na tinampo. Dapat magikitang defensive driver, bako offensive. Dipisil na. Iyo, magdaranin pa nga pamandong, payong, o kapote, pangontra lamang sa tubig sa oran. Dipisil na magkigwa ki mga sipon, kalentura, o ano pa man na mga kausa. And syempre, dahil magpararalamo tao sa tubig. Iyo po, taan na laban ta naman digdi kontra sa leptospirosis. Lalo na kung may mga lugad ang bitis. Kung magpararalamo tao, o mga aki, di magpararalamo tao sa tubig. Pati sa mga may edad na, likayan yan ang leptospirosis. Ang tubig, pararalamo tawan ta, malay mo, igwa ki yan ang mga ihi kan kino na iyo minakausa nin
leptospirosis. Iyo po, abiso lang tabi yan ngunya na mga panahon nin tag-uran. Okay. Sige, madali lang po. Ano ta, may mga... Happy birthday, July 29, Isabel Rignon of BRHMC and Melinda Aslor of Airport Site, Legazpi City from MMC. Okay. Ini pong BRHMC, yun na ni ang bagong apod sa BRT, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Okay. Maray na aga kay Pading June Sambahon dyan sa ano iyan, Pili, Bakakay, Albay. Aha. Ayan. Okay. Madala siya na po. May nag-aapot sa Pag-asa. Taon-taon pa po na matabi. Na Pag-asa. Manood sa my weather situation na naman. Although, siya taas tabi ini. Luzon. Kaya mauran-uran digdi po sa tuyang kapalibutan. Okay? Uni po, manunungod naman sa nangyaring alleged hazing sa Masbate na ikinagadan nin sarong pulis. Nagpaluwas po nin pahayag ang Bicol PNP. May relasyon sa pagkagada ni Patrolman JP de Guzman Ramores. Ayan. Sabi kan Bicol PNP, Police Regional Office 5 laments on the untimely death of Patrolman JP de Guzman Ramores on July 26, kan Martes. Ayan. Patrolman Ramores is currently assigned at the 503rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion, situated in San Jacinto, Masbate. He is 32 years old and a resident of Talisay, Camarines Norte. In light of this event, PRO5 created a Special Investigation Task Group, Ramores, headed by Police Colonel Rodolfo Castil Jr., DRDO, Deputy Regional Director for Operation, which shall be in charge to conduct a detailed and thorough investigation of the incident. Persons involved, as well as the company commander of the 503rd Maneuver Company, was already relieved and are under the custody of Regional Mobile Force Battalion 5 in Camp Simeon Ola, Legazpi City. They shall be isolated inside the camp while the investigation is still ongoing. They shall be required to make their affidavits regarding the incident. Meanwhile, RIDMD and Masbate PPO will do a separate inquiry at the 503rd Maneuver Company to determine the criminal and administrative liability. PRO5 are closely coordinate with the family of Patrolman Ramores. We have already secured their consent for the autopsy of his cadaver. The result of the examination is expected to shed light and help unravel the truth behind his demise. By the time it has been proven that there were irregularities and loopholes that happened, this unit ensured that those who are culpable of the incident shall be dealt with accordingly. We do not tolerate any misdeeds or physical abuse in our rank. We shall remain stringent in dealing with the matter.
We fully respect and value the rights of our people. Those who would do the contrary may face both administrative and criminal case. PRO 5 expresses its earnest sympathy and condolence to the bereaved family. Rest assured that the PNP will act swiftly to serve justice to the victim. Iyan po ang pahayag ka na PRO 5 may kinaraman duman sa pagkagadan ni Patrolman Ramores kan Camarines Norte. Tama man na magkaigwanin investigasyon tabi duman sa nasabing insidente. Dapat dai magkaigwa ki yan ang cover up. Dapat maging transparent ang investigasyon, tanganing matawan man nin ustisya ang pagkagadan kay ito. And sabi nga ni, may saro pang pulis na nasa ospital ngunyan. Ini an dapat man na tauan kay ito kung alimbawa kasabay ito dapat na maagadan man ito kay pahayag. Una pigiling ko nga ni supalad kay ning saro. May mga tinahian. May mga lugad sa biti, sa kamot, sa tuhod. Iyan. Inda, gayod masabutan kung ano man ang gadaan pangyari kay ito. Ayan ang ayan, di gayod dahil dapat magkigwa ki ano yan, o yan ang dapat magkigwa nin fair and just investigation manunungod yan sa bagay na yan. And so mga involto kung in kaso igwa dapat panimbagon ito kung mapatunayan na sindaman ng God ang nasa likod ka ito. Nato na ito may nag-aapot digdi. Besa na po, tiya po ta po ini manangod sa APEC, iya po. Okay, sige. So, iyan po ang pahayag kan PRO 5 mananangod sa nasabing insidente. Matindi pag-araw kay ni na data pa isi kung ano man ang God ang nangyari. Kung may foul play or what. So, dapat magkaigwa man ang God kay thorough investigation on this matter. Tanganing masabutan, makaluwas ang katotohanan sa likod kayan. And apera kayan, mariman ito ang ipa-autopsy ang bangkay kay itong biktima to see to it na talagang mailing kung ano ang ikinagadan kay ito. Pwede man gayod na mag-request sa ibang mga law enforcement agency na magkaiguan in parallel investigation. Bako siya na kan pulisya, igwa mo dyan ki iba, NBI or arin pa man na grupo, tanganing masabutan talaga ang pangyayari. Iya po. Okay, sige. Bueno,
So issue dyan sa Malilipot o sa Bakakay, so project dyan sa park, sa plaza, besa na daw, iaputa ini sa mga amigo ta kung ano ang sitwasyon. Diyan, sabi, ginudak dyan sa may plaza. So, sabi ko, arin na niya ako na lugar dyan. O ni baga ngayang sa may basketballan. Igwa man ang ganyan kay basketballan. Arani sa simbahan. Iyo daw ang babugtakan ki kung anong proyekto. No di, nagkaigwa ki mga diit na problema. Anapot, at yan pang 7:30. I mean, sisay ang nakatuka dyan. Ano, is it under the supervision kan DP or arin na ahensya? Aramon taro an update kay Jomar Bien kung ano na ang sitwasyon kayan. Jomar, good morning. Salamat, Direk. Ang sitwasyon kayan tabi, Direk, kunyan, day na yan, pundo na. Wala na yan. Kay ang napagkasundo na sana, kay pon i-restore yan, ibalik sa dati. Ang istorya kaya Direk, duman sa mga day pa nagpaka-easy. Although, igwa pa sa kung follow up na saro pang bagay si BP Henry, dapit yan, na pwede kong ma-follow up and abangan sa aga. Pero sa presente, ang pinaka-istorya kayan, nagpuon ang ipo ng kutaan proyektong iyan before election. Ang proyektong iyan, 50 milyones pesos ang kantidad basado sa dokumento. Ang pigbabarasaran tadig di mga dokumento, bako na mga ali sa istorya. Ayan na 50 milyones tabi, Jomar, funded by DPWH yan, DPW. Bako yan nasa national yan na fund, national fund. Ano, district? District ang nag-implement kayan. Ngunyan. Engineering district. Ngunyan, dahil yan itinugot ngo na before election sa gagaramiton baga sa plaza para sa mga mga kampanya. So, election, pagkatapos ng election, nakikig na sana so engineering office ta nagralagatob na dyan. So, Municipal Engineering Office? Oo. So, tinuman ka ini ni Engineer Edgar Kiambao. So, plaza, tigboborongkal na. Di, nagadulok da ini si engineer. Actually, si engineer nakaulay ko, inapot kayo ni ano yan, kung nga tatarugan, may go na ngayon na mag-proceed. Notice to proceed. Basta ikuha na da. Sabi, inagada ni dahil pa may kamong permit ngayon kamong building permit. So, nangyari, naghagad na sa iyanin aplikasyon for building permit. Pagkatapos, ang sabi, dahil na idiretso may nangayain na engineer habang pigaayos may ang building permit, pigano may so requirements nindo, kapos na sa oras, kay po na ining magibo. So, iyo ang nangyari. Kaya lang, siyempre na-alarma man sa tao, na-alarma sa sanggunian, taduman pa lang sa sanggunian, kan renew kan sanggunian bayan, ang proyektong ini, aprobado ninda. Iyo. Aprobado, so annual investment plan. Yaon sa annual investment plan, kasabay pala ito duman. Ano ang ibubugtak duman sa plasang ito? Sports complex. Ano, covered court, alimbawa? Garo covered court, pero ibang klase. Baka yun ang disenyo. Baka yun nun. Ibang disenyo. Garo covered court na presentable. Bakong basta sana kwadrado o rectangle. Baka yun ang disenyo tabi, Bibi. Direct. Aprobado pala ni kan sanggunian. Yan ang question. Takang renew kan sanggunian,
duman sa annual investment plan na aprobaran ninda ito dahil duman nabuktak kung sa inibubuktak ang sports complex na yan daing lugar. Iyan sana. Taang sabi kung ini nga arami ang lugar dahil may na maaprobaran pero ano po kaya pero generics Senan, so senan diferensya. Taday man naman nagka-specify sa inaprobaran ninda, so area na bubugta kaya na project. Iyon na nga nito, ngunyan naghahapot ang sanggunian sa DILG kung ano ang dapat na idang gibong, kung pwede itong i-rectify, kung ano, dahilan sa ang annual investment plan kaya baga dakulo na entry dyan direct paano yan paano yan kung pirang pages yan ay ibarasa o nga project na magayon ini magayon araw ka no ni supundo kang kung ano gagastuson ni kung saan araw ka do. So depisilon mo gayon din danari paro na ito pala na sarong project daing nakag na lugar so in asahol inaprobaran so AIP aprobado naman, agagi naman pati bagayan sa municipal MDC, Municipal Development Council. So aprobado man iyang mga kapitan, so representante kang, ABC President, kung ano. So aprobado yan. Buda so kapos na miyembro kang MDC. So na-aprobaran, pagboto ka ito, nagnalasinda ko nga tatay Guaduman, ito kan rin ni Paro Ninda, dahil man pala na-address ito kung saan ibubukta. Kaya nagsusurat ang Kanjun, yung 16 nata yon, nagsurat ang sangkunian sa DILG. May mga kahaputan sinda, ang kahaputan, saro sa kahaputan kung maikukonsiderar ito na aprobado ninda ang proyekto. Samantalang dahil man na specify palanduman kung saan ang lugar. Ano ang dapat ni ngayang gibuhon kung kay puan may ining koreksyonan. Na up to now, dahil nagsisimbag ang DILG sa Sainda. So, saro pa sa kahaputan, kung ano ini, ano ining proyektong ini, sakop ini kan sa National Historical Commission na nagsasabi na ang mga American and Spanish time na plaza, protektado na. Copy furnish man kayan so National Historical Commission nasundong ko niya dahil man nagsisirimbag. So, kaya question on bagay na yan. Sabi nga ni Jomar baga, the damage has been done. O nina, kad magluwas itong issue, napundoso patrabaho. Pero nagudak na. Naulag na so ring, so goal. Nagudak na. Ang sabi ni Engineer Kiambao, siya mismo nagsabi na dahil nindo ipadago siya dapat taday ka mo sundong niya nagkukuha kan building permit. So kan mag-follow up si Engineer Kiambao sa building permit, ang sabi da sa iya dahil may naman nga kay po sa building permit dyan na mag-apply sa endo dahil na yan ilalabos. Ibabalyo na sa nangay sa ibang lugar, tadakulo na question, karong-arog kayan. Di, paano na ito? Nagororon, niya paano kayo ning naulag? Ibabalik mga iya sa dati, i-restore mi sa dati. Si said ma-restore. DPW at sang kauron. Dahil man pwede mag-restore so, obligaron tulos kang, so kontratista, dahil man sa kontrata ang pag-restore, ang kontrata pag ulan. Pangyari, i-restore. Kaya ang problema ngo yan, it is between the DIL engineering office o kaya sa kontratista, kung maguyo ng kontratista. Pero dahil pwede obligaron kan local government ang kontratista. Engineering an maano kayan, an makikiuron, ta ang kahurong kan LGU, so DPW Engineering Office. Pangyayari, First Engineering Office. Kaya sundong ko yan, ang Bakakay naghahalat na i-restore ini kan DPWH. Makasunod pa daw sa original iyan na inulag na? Ayun, bahala na sinda kaya kung paano ninda yan. Iyan na plus ang iyan, kundi ako nasa sala, aluyuno naman andyan.
tama lang. Ipighapot nga ni kan Sangguniang Bayan kung sakop na yan kan National Historical Commission na kasuguan na ang mga American and Spanish time na mga plaza dapat protektado na. So gustong sabihin, yun na yan, kung bago pa lang yan, dahil naman na apot so Sangguniang Bayan na na kung kasabay duman, papaulag na yan. Pangyayari So sa... malamang lumao na talaga yan. Although, duman sa parte kan sanggunian, igwa mas hindi duman ki garo neglect, nakabugtak duman, approve ninda yan sa AIP na magbugtak diyan kung anong proyekto. Bakong dyan, magbugtak sa Bakakay. Kaya, dahil manakan kaya kung sa'yo. dahil specific area. O dumang gayon na baka na lingawan man ninda na i-check ito. O saan ini ibabugtak na lugar na ni question mark ito. Gayod. Nagpakalusot dahil kumaga sa kadakulan man, tapakulang pati sinda baga nagbusisi, pati so MDC nagbusisi ka. Oho. Kaya gayod, approve nga ini baka napili, diyan na siya nangyayari sa park. So nag-reimplementar na yan. So nag-reimplementar na nagpilikan. So Sangguniang Bayan, dahil man nagpili, ito dahil naning lugar duman. Buta sinda nga nag-questionar kung nga tatayaw na yan dyan. Ngunyan, ang plano pala, maanap na sa ibang lugar na babugtakan. Igwa na atang identified, pero Barangay San Pedro. I'm not sure, yan ang initial na nakuha kong impormasyon. O di, siyempre, nagasto sana man duman sa kontraktor. Nagastuhan na siya digdi sa pag-urulag kayo pagbungkal. Ngunyan, naan ma-restore. Nya kung ipasa sa iyapaso restoration, dagdag na gasto. Saan ma-restore kayo? Siyempre, dahil manapundo so DPWs para sa restoration kan. Alangan man ang local government yan, baka kayan magpundo kayan na biktima nga ni so Bakakay. So ngunyan, so district office, iyo ang ma-restore kayan. Iyo ang sabi ni Engineer Cambaw, ang kahoron niya for restoration kayan. So district, DPW's First Engineering District. Kung may budget sinda dyan para sa pag-restore kayan. Giribuhan na talaga ng kiremedyo. Pangyayari yan. Kontraktor na pwedeng kaorunong kan. Maray lamang kung mga 1,000 o 2,000 sa na yan. Ay, na kulang gasto kanta. Pati suring baga, dinarabaan na gabo. So, yan, suposte. Uyog-uyog. Puso sa loob. Bataan poste dyan kato sa basketballan, paril. So paril bagang pakurbada. Bakong dikanto ang aram ko kayan so pakurbada ang paril yan So, lang sigurado. Minabibod bagayan? Garayo. Dahil ko kaya natanda na so itsura kayan kan pagpoon kang bago inulag. Ayun yan direk ang istorya dyan. May follow pa sa kuya kayan si BP Henry and baka matapos kung nyanal daw sa aga sa programa ni BP Henry ilaw ka so mga follow-up. Ang sabi direk ang mga additional information, Jomar Bian, DCGB. Mabalas sabi Jomar sa mga update dyan, manunugod dyan sa bagay na yan. Besa na daw, ano daw masasabi ka ni kan district office, manunugod dyan sa proyektong iyan. Kung gagayo doon, sisaan ma-restore ka yan, masulit ka yan. Nagaba na. Alang masaguton ka na kontraktor. Ayan, okay. Yan ang pahit. Pag naghanap kay tamang papel, papatakoton na ibabalyo ang project. Ayan. Sige daw. Oy! Sige.
Mga tugang taon-taon ang satuyang mga bareta. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit.